2024, wetin dey happen? How many of una still remember this our content creator, this woman you guys are seeing her picture on this background? Una never hear wetin dey happen like this? Wetin dey happen the way I dey talk to una now? This our content creator called Sonia. If you dey watch videos on social media well well, I believe you suppose don come across one of her video. This our content creator na wey be like say most of her content, she dey help people, you know, dey settle issue. Some people wey be like say they get family issue, she dey follow them go settle their matter. As I come across this update this evening, I say no, I must bring this update come here because many people need to learn from this update. I know say since yesterday now, people still dey protest now, say they want a better Nigeria. Na im make many people now never hear wetin dey go on like this. Abeg, just give me 2 minutes of your time, make I take explain wetin dey go on. The update wey I bring come here today, if you look at the background here, you will see two people in this picture. This guy wey una dey see for here so, and this our content creator, this our sister called Sonia. This guy now say e dey live for abroad, e dey stay for obodo oyibo, e dey live for obodo oyibo for more than 3 years now. Then e come say okay, make e come back, make e come engage e girlfriend. E girlfriend wey be like say e dey date before e travel out. And e come say inside that 3 years wey e dey this girl, say e don open store give the girl. I will put the girl picture for the front, make I just dey explain wetin dey go on. E come say inside that 3 years, e don open store give the girl. Then now, e come say okay, make e come back, make e come engage the girl, make e come put ring for e finger, make e engage the girl, make e settle down with the girl. And after e don still engage the girl, e go still give the girl some money. But e don open store for the girl now. Presently now, the girl get store now wey the guy open for am. Now e come say okay, before e go engage the girl, make e carry this our sister called Sonia. Make this our sister follow am go prank the girl. Make e for find out if the girl dey date him himself or e dey date other guys dey join am. Na this our sister called Sonia come follow this guy go meet the girl. This our sister so come call the girl for phone, say e boyfriend send her something, say but before e go give her that thing, she herself need to prank the girl, e need to tie the girl face so that the girl go fit call the guy name wey e dey date before e go give her the thing. If you look the picture wey you dey see for here so, you go see the girl for here, dem tie e face for here. So as this our sister called Sonia come tie the girl face, e come say make the girl call this guy name. Make e call this guy name wey dey date. Na this girl come dey call different different people name, different different guys name. E no even call this boy name. This boy wey be like say na him e even open store for am, e no even call him name. Na this boy come vex, comot the cloth for him face. Ah! E come remove the girl things wey dey the girl body, some of the, I wan call am weave-on wey the girl wear. Say no, na him buy the weave-on for am. Say e don dey take care of the girl more than 3 years. Na the boy come say no, e no want the relationship again. Say as for now now, the store wey e open for the girl, because na the store dey come meet the girl. If you look here, you go see the store here. You go see the store for here as well. E say the store wey open for the girl, e wan collect am, e come lock the store. The girl come dey beg, dey beg, dey beg. And the reason why I dey bring this update dey come here na to pass message, na to tell you as a man, as a woman wey dey live for abroad, say if you get any girl wey you dey date for inside this country, no just put all your hope say na only you that girl dey date. I know say better one still dey. Inside 99, if you count 100, say 99 for inside, 99 no dey faithful. Na only one na go dey faithful. No be say I dey tell una say better one no dey o. Better one still dey, but inside that better one, e dey hard before you go see am. You dey get my point? So if you come across this video, say you dey live for abroad and you get any girl wey you dey date for inside this country, abeg, no just put all your hope say na only you that girl dey date. And na person wey no dey listen, na this kind of thing dey happen to. I dey tell people say no dey spend money for any relationship wey be like say you know say e no go end, e no go end up, you no go marry the girl. Any money wey you spend for relationship wey no end up say una marry, that money na waste. So if you never marry any girl, no dey spend money on that girl, because na this kind of thing na dey end am. Because this guy now dey cry. He say he don dey spend money more than 3 years and he still open shop for the girl. Now na dey cry like small pikin. So make una be the judge. Make una tell me wetin una think about this update. If wetin this girl, wetin she do dey right or e dey wrong. And now she don even lose her opportunity because this guy now be wan engage am. You dey get my point? And if you need the full video, drop your comment say you need the full video. I will drop the link of the video for you, make you go watch, because they come dey fight for inside the video. Na make me not bring the video come here, because anything wey dey fight, I no dey bring the video dey come here. And please share the video so that more people can still learn from this update. And I will see you guys some other time.